Hello, my dear little birds. How are you? Hello, Nora. How are you? Oh, hi Nada. It's so hot today. Yeah, because the summer season is coming. Summer season? Yes, Nora. Today we will learn about seasons. What are they, Nada? The three types of seasons are summer, winter, and monsoon. Okay, Nada. Let us study one by one. Okay, Nora, let us start. First one is summer season. Summer is the hottest season of the year. ചൂട് കൂടിയ സീസണാണ് സമ്മർ സീസൺ. In the summer season, days are longer and nights are shorter. Is it right, Nada? യെസ് നോറ, യു ആർ റൈറ്റ്. സമ്മർ സീസണിൽ പകൽ കൂടുതലും രാത്രി കുറവുമായിരിക്കും. നോറ, in India, summer season start from March up to June. ഇന്ത്യയിൽ സമ്മർ സീസൺ എപ്പോഴാണെന്നറിയാമോ? മാർച്ച് മാസം മുതൽ ജൂൺ വരെയാണ്. Madam, during summer season, it's so nice to eat fruits like mango, watermelon, grapes, etc. Exactly, Nora. Nora, do you like fruits? Yes, Nada, I also like ice creams. Yes, during the summer season, everyone likes to eat ice cream and cool drinks. Madam, it's so nice to see sky during summer. The sky appears clear blue and the air is warm in this season. യെസ് നോറ, സമ്മർ സീസണിൽ ആകാശം നല്ല ക്ലിയർ ആയിരിക്കും. മാത്രമല്ല നല്ല ചൂടുള്ള കാറ്റും ഉണ്ടായിരിക്കും. ദ സമ്മർ സീസൺ ഈസ് ദ പെർഫെക്റ്റ് ടൈം ഫോർ ഔട്ട്ഡോർ ആക്ടിവിറ്റീസ്. It is the great time to go to the beach and enjoy yourself with your family and friends. യെസ് നോറ, സമ്മർ സീസണിലാണ് നമ്മൾ ബീച്ചിലും മറ്റു സ്ഥലങ്ങളിലും ഫാമിലിയായിട്ടും ഫ്രണ്ട്സുമായിട്ടും പോകുന്നത്. ഇൻ ദിസ് സീസൺ പീപ്പിൾ വെയർ കോട്ടൺ ക്ലോത്ത്സ് ഡ്യൂ ടു ഹീറ്റ്. നെക്സ്റ്റ് വി വിൽ സ്റ്റഡി അബൌട്ട് വിന്റർ സീസൺ. Winter season? Winter season generally starts in November up to March. During the winter season, days are shorter and the nights are longer. Is it right, Nada? Yes, Nora, you are brilliant. വിന്റർ സീസണിൽ പകൽ കുറവും രാത്രി കൂടുതലുമായിരിക്കും. ദ വിന്റർ സീസൺ ഈസ് ദ കോൾഡ് ആൻഡ് ചില്ലിംഗ് സീസൺ ഓഫ് ദ ഇയർ. നല്ല തണുത്ത സീസണാണ്. The cold wind becomes soft and cool and blows at a very high speed. ഈ സീസണിൽ നല്ല തണുത്ത സോഫ്റ്റ് ആയ കാറ്റായിരിക്കും. എന്ത് രസമാണെന്നറിയാമോ? യെസ് നോറ, ഇൻ ദ വിന്റർ സീസൺ there is less sunlight because of thick clouds. വിന്റർ സീസണിൽ വളരെ കുറച്ച് സൂര്യപ്രകാശം മാത്രമേ നമുക്ക് ലഭിക്കുകയുള്ളൂ. Oh, that is a good information. Nora, do you know during the winter season various type of beautiful birds migrate to India? പല രാജ്യങ്ങളിലുമുള്ള ബേർഡ്സ് ഈ വിന്റർ സീസണിൽ കൂട്ടം കൂട്ടമായി നമ്മുടെ രാജ്യത്തേക്ക് വരാറുണ്ട്. അതെ അതെ അതെ, ഞാൻ കണ്ടിട്ടുണ്ട്. പലതരത്തിലുള്ള പല വർണ്ണത്തിലുള്ള നല്ല ഭംഗിയുള്ള birds. വർഷത്തിൽ ഒരു പ്രാവശ്യം വരാറുണ്ട്. കുറച്ചു നാള് അവരോട് കാണും, എന്നിട്ടോ പറന്നുപോവുകയും ചെയ്യും. എന്ത് രസമാണ് അവയെ കാണാൻ.
വളരെ ശരിയാണ് നോറ. നീ എല്ലാം നന്നായി വീക്ഷിക്കാറുണ്ടല്ലോ. വെരി ഗുഡ്. During winter season, we need some warm clothes to keep ourselves warmer. So we wear woolen clothes, muffler, sweater, jacket, etc. വിന്റർ സീസണിൽ നല്ല തണുപ്പല്ലേ, അതുകൊണ്ട് നമ്മൾ woolen clothes ഉപയോഗിക്കുന്നു. In the winter season, we used to drink or eat hot things. വിന്റർ സീസണിൽ നമുക്ക് ചൂട് ലഭിക്കുന്നതിന് വേണ്ടി ചൂടുവെള്ളം കുടിക്കുകയോ ചൂടുള്ള ആഹാരം കഴിക്കുകയോ ചെയ്യും. നെക്സ്റ്റ് we will study about monsoon season or rainy season. Rainy season. I like rainy season. I like to play in the rainwater. When the rainy season arrives, children love to play in the rainwater. It's time to wear colorful umbrellas and long raincoats. Yes, madam. There are different colors of raincoats and umbrellas. മഴ സമയത്ത് പല കളറിലുള്ള കുടകളും പല നിറത്തിലുള്ള റെയിൻകോട്ടുകളും ധരിച്ച് ആൾക്കാർ നടക്കുന്നത് കാണാൻ എന്ത് രസമാണെന്നറിയാമോ? The monsoon season starts in June and lasts in September. Monsoon season has very pleasant weather, cool breeze and rain showers. In monsoon season, plants, trees, and grasses look very green and attractive. Yes, Nora, it's so nice to see. During the rainy season, ponds, rivers, and streams receive plenty of rainwater. മഴ സമയങ്ങളിൽ നമ്മുടെ നാട്ടിലെ കുളങ്ങളും നദികളും അരുവികളും നിറച്ചും വെള്ളമായിരിക്കും. Yes, there is plenty of water everywhere. In the rainy season, the environment becomes clean and fresh due to heavy rain shower. മൺസൂൺ സീസണിൽ നമ്മുടെ അന്തരീക്ഷവും ചുറ്റുപാടും നല്ല ക്ലീനും ഫ്രഷും ആയിരിക്കും. ഇൻ ദ മൺസൂൺ സീസൺ മെനി വൈറസസ് ആൻഡ് ബാക്ടീരിയാസ് സ്പ്രെഡ് ഇൻഫെഷ്യസ് ഡിസീസസ് ഡ്യൂ ടു ദ ക്ലൈമറ്റ്. അതെ, മൺസൂൺ കാലത്ത് ഇഷ്ടം പോലെ വൈറസും ബാക്ടീരിയകളും കാണും. കാരണം ഈ ക്ലൈമറ്റിൽ എപ്പോഴും നനവുണ്ട്. അത് മുഖാന്തരം നമുക്ക് ഒത്തിരി പകർച്ചവ്യാധികൾ ഉണ്ടാകും. During the rainy season, dark clouds and lightnings are very common. Rainy season ആകാശം നന്നായി ഇരുണ്ടുവരും, ഇടിയും ഇന്നലും ഉണ്ടാകും. എന്തൊരു ശബ്ദം! എനിക്ക് ഭയങ്കര പേടിയാണ്. നോറ, ഇനി ഇടിവെട്ടുമ്പോൾ രണ്ട് ചെവിയും പൊത്തി കിടന്നുറങ്ങിയാൽ മതി കേട്ടോ. During rainy season, sometimes we can see a rainbow in the sky. Rainbow എന്തൊരു ബ്യൂട്ടിഫുൾ ആണെന്നറിയോ അതിനെ കാണാൻ. Nora, now we learn about 3 seasons. Do not forget it. Okay, madam. That's all for today's class. Bye bye. See you. Bye bye. See you.